Bocong ngan ini borong mulai kado, ke angkit thuka, saktaw ke angkit thuka ke borok nungmani uko korni sari egor tang kata angka pro, borok dujana sutina ni hine ongkor kapu angkit tu thuja pun sia, ke bin busala ka angbai thunung ka angtumani ke bin busala mai, sabai ke angbai thuna hine angkit doka breblia uko cirkari ta, waisa uko le borka, angke abuka borok sutile manje dara suti beka angke opremnal ka anno go hawe an gana go uko nokol kapu ang bai thunani dihin tam dihin ke o ang jeri jumani obu jum kapu ke oso ke dara phaine phika ke phaka bobo suti beke haka ke bino hamani o dara o premnal bino go kurui ge anogo thana ke nukha ke hai obora nu go thiable ma ke thunana ma asa ani bo haine biche ani mona je noro go thia tam khado da phai thuka ang thuma khado ke ma haila go thia ma haila tang di sari mani se bono ongko dakari wo lathi rikha ro lathi rikha ke tai bel shugoi bono bukhata bukhanke asuke darani busago na kharo ke tai phunchari man ke nangliya asuke jini karen ni o karen tar obo chogui thangka gyaw gha mahai tang de yang bu sijaka bono bufru ke ang bu sikado sikake mahai tang de ne ang o prem lana ake dumur ro ka ku thakhawe bono dumur ro ka thangdi baire okhodi ne dumklai tu phekata apa ke borok thang kata mungkin cat terus naya pengke ba anyhow do brokot panong tung blazer panong je panong tung ang bumung se sai meya ke adino ang ani jara colleagues rokto aro nunglaika biar erpore chung ang sai chung biaro prai doren ni bihik tongo je chapal nainta bupayung tongo bihik tongo tai ani bahanok Coron bala Tripura bongkai borok ni buajuk. Oke coron bala Tripura ni betang ke dono joy Tripura. Abo ano dormo dadak khajak. Kintu borok bai agin simino chung soliu. Oke chungbai no nungkha o burui bodo. Oke ani bahanok bobo sin login nungkha nungui pai serap sapore phegei bon rokok hathangai nogota. Nogana gini no. Oke, ang suti nai hinai, ang sai chung bian okor mani, sini nok malik butongo. Oke, pi boleh kepas kebabai kai hinai ano samani pore ang thang kata. Thangai boni kebamani, kebatuino ang simen bostabai yakung bai huka. Humani ang to jibono bunung yang ke bao, jepon ang tung kisah alkohol kebang kena. Abo ai sabai ciring sabokro ngai, bram kalai thangka ang khato. Oke khato kalai mani pore ano socha paikana apron ke ang kunu siat thawar maya ano jemon borok bunani phaimahai toknani phaimahai buthani phaimahai nukhani mokolo acha apron hangkai o khato kalai ma ya gulo nang chola mane ni dol rok gutong na nang saichung da pro tongo ang johon brum kalai ka loge khocha paikana sab mane borok to phatro sutui tong kota jeti ang sima apple to kunu sisi silia Engke phatsake o parani borok lukrok phai nono butoro dekhai ka ayo na keu khaiya ano butok sutok keu bakhaiya engke afro phai ma ya gulo tam kok chil saka phai mani agulo ngangke ani munge ki kaisa thanawo FIR rikha ta tamungai rikha mane tamni ang bule o burino rep khain nayo hinai ani munge false allegation thanawo copy rikha borok o buri ke sabo o nok malik ni mode bihigda nok malik ni buajuk acha ingke tabuk tu kebangma social media rogo viral ngai thangkha gabo tu nang kok samani motengka ke pura abo mane tamus kama fake na abo to kunus kup sikri bele judi fake ong yakai to ang no again ore eres ngkham bele abo na bong ni kok borok to ani munge FIR kagos rijak Oke, abo to kuskri ka sudu tabuk main ke ang thui klai rimani ang to buka beli kroksano mane ang thaising nono sama hai ano buthar nayo ano to nai mahai borok gila mahai ani mokolo lugoi aboro ang bel bai hai pakok mani nang thang kata nangai o thui klai mani no chung salai jak chung salai robibar 11 tawo borok ni chaudhry niaro salai lai oje thik lai mani somaso kita dondiri nani okok rok salai pajak chung khana khainani ge busuk hakjal nai di
rep by je thui phai mani besok hak caleng khaba abon ang sanan musungang lo korongno je abo puilani jeti gotona abo to ang gosi na harmeya kintu borong manusiono ang jepon ongthung thui klai khana ang bel bai pakuk mane aboni thui lang borong no sajak somas na mane respect ranai hinai asuk jora kok pai lai jaksi baki je viral ang kini nukha bang ma media ro anokol khaika bang ma ani colleagues rok anokol khaika tamo ongka hinai kintu moto kecam santang kai to 25 tini 29 4 din tang bagai 25 tarik gotona 26 tarik rimaya ba kai nirchoi phang orono sijago je ano jaraki ani samung kaham de ongka hamya de ongka tangmanok seplenan musung mani ba ano hingsa nang mani arono puriskar nukjak mak klayuta ngi asu kutung tabu prai 4 din ni porele tan viral khaitai ba abo lokoro kisa bujini nongthong mono ani kok kesarmu sir abono o burai bai ram pranai mo totally abo kok sikraina fake na totally fakes judi mono fakes ongya khangkai je ani mung affair ya deba aporono to buruibo aw anorep khainai mani hinai romjak sakamble hayable burui to